ង្ឃឹមថាក្មួយក្មួយដែលជាពលករត្រូវតែព្យាយាមអង្គុយស្ដាប់អ៊ំដោយចិត្តត្រជាក់ត្រជាក់ទើបក្មួយអាចស្ដាប់យល់យើងសូមជម្រាបបងប្អូនថាប្រធានបទរបស់យើងថ្ងៃនេះគឺមានតែមួយទេគឺយើងនិយាយអំពីបញ្ហាពលករចំណាក់ស្រុកទៅក្រៅប្រទេសនិងពលករចំណាក់ស្រុកក្នុងប្រទេសដោយយើងបានតាមដានមើលសម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនកាលពីព្រឹកមិញលោកបានទៅចូលរួមបើកកម្មវិធីប្រជុំធំមួយនៅទីក្រុងសៀមរាបពីរឿងបញ្ហាការងារនេះឯងបាទពីរឿងការងារនេះឯងហើយរឿងការងារនេះដូចជារួមគ្នាដល់ទៅ 4-5 ប្រទេសឯណោះនៅក្នុងតំបន់យើងនេះมันបានដល់កម្រិតអាស៊ានទេមានកម្ពុជាមានវៀតណាមមានឡាវមានថៃនិងភូមាបាទរាប់មើលមានខ្មែរយើងមានវៀតណាមមានថៃមានឡាវនិងភូមាអូ5ប្រទេស5ប្រទេសវាក្តោបអស់ពាក់កណ្ដាលអាស៊ានហើយបាទបាទហើយយើងចាំមើលសន្និបាតនោះការរួមប្រជុំនោះ5ប្រទេសនោះចាំមើលប្រហែលថ្ងៃហើយគេនឹងចេញលទ្ធផលគេហៅថាចេញសេចក្តីថ្លែងការណ៍រួមលើវិស័យពលករលើវិស័យការងារក្នុង5ប្រទេសហ្នឹងតើលទ្ធផលឯកកភាពគ្នាលើចំណុចអ្វីដែរអ្វីដែលយើងមើលឃើញនិងស្ដាប់តន់ការពីព្រឹកមិញនេះយើងឃើញថាសម្ដេចនាយកលោកបានលើកចំណុចមួយដែលយើងចាប់អារម្មណ៍គឺគេហៅថាកិច្ចការគាំពៀដល់កម្មករត្រង់ចំណុចចូលរត្រែតកម្មករយើងមានគោលការណ៍មួយគឺចូលនិវត្តន៍ហើយអាការចូលនិវត្តន៍នេះរបស់កម្មករវាមិនដូចមន្ត្រីរាជការឯណាមន្ត្រីរាជការគេស្រួលទេគេធ្វើការនៅកន្លែងណាគ្រប់ឆ្នាំមកគេ25ឆ្នាំ28ឆ្នាំ30ឆ្នាំគេចូលនិវត្តន៍ទៅមានប្រាក់សោធននិវត្តន៍របស់គេវារលូនទៅកើតតែរឿងបញ្ហាកម្មករនេះណាកម្មករនេះគឺជារឿងស្មុគស្មាញមួយអញ្ចឹងបើវាធ្វើដល់ទៅ5ប្រទេសវាតលតែមានគោលការណ៍ឯកភាពគ្នាទាំង5ប្រទេសដូចលោកបានលើកអញ្ចឹងថាឧទាហរណ៍ថាកម្មករកាត់ដេរមួយឧទាហរណ៍លោកធ្លាប់បំពេញការងារនៅក្នុងស្រុកនេះរោងចក្រណាមួយនោះបាន5ឆ្នាំស្រាប់តែចៃដន្យរោងចក្រនោះក៏បាត់ទៅអញ្ចឹងក៏ត្រូវហក់ទៅធ្វើការងារនៅរោងចក្រនៅស្រុកថៃឧទាហរណ៍ឬក៏ទៅកូរ៉េទៅធ្វើនៅនោះបាន 4-5 ឆ្នាំទៀតហើយក៏ផុតសុពលភាពក៏ត្រឡប់មកធ្វើការងារស្រុកខ្មែរវិញអញ្ចឹងអាការហក់ទៅហក់មកនេះបដូរទីតាំងធ្វើការងាររបស់ពលករយើងនេះតើត្រូវភ្ជាប់ចរន្តធរវេលាណែវាទៅតើដើម្បីឲ្យវាគ្រប់អាយុឆ្នាំដែលចូលនិវត្តន៍នោះពេលដែលគាត់ធ្វើការងារទៅគាត់ចាស់ហើយហើយគាត់សម្រាកគឺមានប្រាក់សោធននិវត្តន៍ប្រាក់ចូលរត្រែតរបស់គាត់នោះគឺរត់ចេញឲ្យដោយស្វ័យប្រវត្តិគាត់អាចសម្រានអាចសម្រាកហើយមានបីវត្តមិនបាច់ធ្វើការទេណាដូចតាសវណ្ណរងថ្ងៃអញ្ចឹងបាទថ្ងៃមិញហ្នឹងតើបើកលុយចូលនិវត្តន៍របស់ខ្លួនបានជាង1000ដុល្លារបាទស្ងល់ទៀតសួរថាយីតាសវណ្ណឯងក៏បានច្រើនមិនអើមិនបានច្រើនមិនបើអត់ដែរទៅបើកផងទុកលេងសេះ10ខែបានបានទៅបើកមិនបានច្រើនអឺយើងមិនដែរបើកទេតែដោយសារតែអារដូវភ្ជុំភ្ជោផងក៏ទៅបើកលុយចូលនិវត្តន៍របស់ខ្លួននោះ
vô mau đồ vô lôi khmer cái đã thay thay mà mơ đi chân tư bị mơ đi chân tư tập quan tập vót tập va thành đây đại tịch nó bạn ní chỉ bảy nhà đại dương ông tục bảy rồi dương chấp à rồi ok nhâm chăng ai bằng ôn chỉ bắt thấm cứ tam bất ở rương bảy nhà bồn co chấm nạ sọc chỉ bị xe cứ tới bờ tây thái, bờ tây cổ rế, nâng bờ tây chụp bồn, bờ tây thái cứ miền ở bà rì mán, sâu rộp dọc, bồn lục cam bì sọc khmai dương nít chả hân chương kỳ. Miền bóng bồn là ai đăng tu lê bạ bà hài là thế. Bà ta mơ tới cửa xuống ca nghĩ lưu tha lưu chì mà liên nẹ sát đa hân tích, ai mà liên mà sai nít chân thân. Rồi còn mà liên bì sai nít chân thân, miền là đăng chúi bỏ tu lê tăng ai phòng bà. Bà mình chấp bá đấy còn là bà hài là hay tờ khang có rế lòng đạp tì pì đôi chỉ miền bà màn mơ nẹ đấy nhằm chăm mình chấp bá đấy khang có rế mình đang chia bằng bơ bằng bay mớn rư mua cả buôn pram mớn vì mình chấp bá bằng bôn đại chấp bá xong chuối bằng hai mỏ đài ai khang chấp bôn nốt đôi tay chừng kỳ bà khang chấp bôn nốt đôi chỉ sân thầm mình đòi mơ nẹ thì bà ri ai tờ khang mà lế năng phía trên thì nri và nri tại bầm ra cách cả tam thì nó có tách lại và ở bên nhà đi vì bàn khai từ chia chấm nói cho sao chấm nói cho sao hay dùng tam sắp và xa rồi bao sầm lại những vụ cá bị bật mạnh nó miên chấm nói mũi miên chấm nói mũi đại dương cọp bay lược vô mát thôi cá bị chà rồi nè bị chà rồi nè trăng thá ข้างประชังนั่งกอดบานชบานโยกเรื่องปัญหาปุลกอจำหนักสลบจำหนักประเทศนั้นโยทเวชีจำหนักขมังนโยบายพิจารณ์กอดสายท้าบองโอนปุลกอขมายืงได้ตือทเวการนั่งไอกระประเทศนั้นกู้สบแต่ชีกำลังได้คอนโทรเจ้าหน้าประชังแต่งออกคือสัตย์ใจชี้กำลังได้เมียนกาชื่อจับจมูกนั้นรถทับอีบานนะนั่งบองโอนขึ้นกระถับบองโอนประกาศที่บ้านลือหายจะแสดงยืนตายแต่ลือสำไรสไรบอบูสกูก็ได้เองจะเอียงก็ได้ซ้อมแรงซีก็ได้ไรปีกลายประเทศคือท่ากัดกัดท่าcầm lăng nó thua ca nó lại kéo về tết nó cứ control qua tầng off time rồi control qua off time rồi miền lưu chẳng để off trong ban lưu cho bà hay dương sản không thả bom bón còn lưu cho bà đây chẳng à từ dương lướt vô bánh hà đi vô máu bắc xa kia lướt vô máu phụ phải cái này ở Việt Nam đây mà đó rương đi vì mình men chỉ rương nghe xuôi không cá bỏ xài lại dương sắp tới hạt đôi chia bánh hà này mình thông mình tế mình chẳng thể mình chẳng thể khi ông kết gì khi ông còn tại lưu bà xa rồi bác xâm lạch như ra mình trái cao bị bật mạnh khi ông có chấp ra bà mô tên là này bà mô hẹt phá đồng bay lướt vô bánh hà này vô bốc cho chê kia cứ tìm tia tìm tìa rương chỉ tràn là bọn bọn. Bị bạc nâng bình dưới bọn bọn ở dưới bị rương đi xâm bảo này. Mình sẽ rùa đôi ca kết là bọn dương lợi. Bà sân chỉ rương, khi ông chân này dình trẻ bà priếp thiếp mau chỉ môi nâng rương này vô bài xì. Cả là nấy ủ tì ho thà dương này dìa em bị rương cầm đất là o rồi có cầm đất là cọc rồi bỏ xong đèn si rồi bỏ cầm sập kha nè anh nâng khi ông kết tham mình sợ vợ bạn thì mình sợ vợ bạn bị vô thì vì bố ta bên này dương chấp cho bám vô ở đây nha phải vô clear cả lại na thì ho tha hạt ấy ban chỉ kê đặt ca xong say tha cầm sập kha có bật chiết anh nâng dương biến hạt phó dương dây tới với sư sẽ đặt bàn họ đôi xong đèn si à lâu đi kia cầm bông tay
sống cung khả mai cầm bông tại đắc ca chọc bà kán thả xong đang si nâng chỉ chôn có bọt chiếc chỉ chôn có bọt sát sát ra chỉ chôn có bọt bè mà hạc sát anh nâng có nghi đấy nghi phải dô lạ dô lấy bọn bốn khiêm chăng bệnh thiệp chẳng nghe nghi phải dô lạ tại đi đó là mau bình dô lạ hai phá chấm nạc sọc đi chấm nạc bà tê mình xô lạ thế mình xô lạ thế chúng chỉ bắt thăm dương chăng chỉ riệp bằng phổn ở dừa thá chấm nạ sọc đi phía trán dương bao phía thá chấm nạ sọc chun chấm nạ sọc chun chấm nạ sọc khóc bị chun rút chảo sọc chun rút chảo sọc cứ rút lên chỗ sọc mày tạ bạc tạ mòn hỏi phụ kế xoay xoay từ rốt sang chiết rồi bỏ ra tiền anh nói cái hậu tha rút chảo sọc rút chảo bát tế rút chảo chiết làm toàn thế anh nói xì nhà nó cầm xì đôi nhà khác còn rút chảo bát tế dương tăng bị chật buồn bảy sáu bảy mươi ba pi nó còn từ ruộng nơi đâu sẽ lấy sọc ruộng nơi anh đi sớm mất bát tế thì bây giờ chẳng tới anh nói cái hậu tha bộ còn ao việc chờ lắm cái này chỉ môi nắng chun chun nát sọc đại chiết polo có còn tại tranh tới thời ca nghĩa bản đỏ sẵn tới đầm bay rồi lôi mà men tới lia sành chia tê mình men phát xoay từ rồi lôi phong hơi đầm bay bắt đô sành chia từ bọc lốn cứ mình men tê cứ căn passport là bọc má căn à tạ sành nhà là bọc lốn chịu khăm má còn tại tới bầm bánh ca nghĩa là ai bỏ tê môi thì dạ pê là môi dân tới tu về như rước lấy dân tới hơi có với tà lóc màu vinh anh nói dương nhẹ chả bảy nhà nó ở đây thì vẫn sắp to đấy nè bảy nhà nè nơi miền chậm nặng sọc mũi tiết cứ tha ở trên được kéo một tê tái cọt màu bị phải vé cọt màu phồng phình cọt màu bị xiêm hiếp màu phồng phình rư nẹt khla màu tăng bị xoay riêng hú hoài ta đo dành nè có bông sau ông có biết này anh nói có phiền chớn dương kết thá chia chậm nặng sọc này ai chậm nạ sọc đấy vô quật chân bị sọc quát bên đầu sọc kế tại khăn ông bật tê dương đã đài phát xoay rồi càng nghe với đôi kia chân dương cọp bấy đó là để dùng này ní chun bằng ổn ở dưới thả biết cô là có chậm nạ sọc ní nhẹ ở đáy bị kia chân chân bị dưới ở khlâm xa bản nắng ai tự tố dựa bán đại tì rư muối còn lâu miên chậm ngọt ấy ai comment màu chẳng xua bị ắt tình này này biết chun chậm nạ sọc đi vì bố có lõng báo dương prao biết ta mà mắt đấy ra chậm nạ sọc ấy chẳng tới và chân chương nhẹ cái này đạch và vì mình nó là bay và phê đó thì mối cứ ta rất tập đồ sinh chiết xây chẳng tới thì phí còn tế từ bà tê Thái rồi cả từ bà tê xem tiết từ thứ càng gì hỏi từ lập một mình thì bấy chậm nạ sọc đá ở trên từ bò là tê na tê còn từ bắt đầu bị khẹt mũi từ khẹt mũi vậy chẳng từ bị sọc mũi từ sọc mũi tay nực nóng nực cố Campuchia đoạn này sọc toán đó nè bà toán còn là xong cả mân thá toàn ơi vô lại ta sẽ ván ấy chân cho bách bị vô lãng vậy nha à có chết thật bị vô lên chứ làm bây cầm ai vía miền cá phong cho đó lòng vậy kiến thật ạc dùl bà ok bà ạc dùl tế chẳng ạc côn nạ nè tại bàn cầm mân thá ạc dùl bà chẳng xong phía diếm sẽ đập mình tay tiết nào ổn á bà tay tiết nhất chẳng đang phía diếm ở lược hai phong mà chẳng nôn ai bằng bốn chạp dùl chẳng đi tiết bà ní kron thì chỉ ca đó là dùng này sẵn khai bê thì tiết đó là rương lùm ách mẹn tên hỏi ấy là đi môn nâng dương chiên châu là tạo đó cho chết về nhẹ cái này bị rương đi khâm sang chỉ biết bằng bồn chứ ấy lấy xong lơ của tì ho môi sân tì ho nó cứ chết tì bằng bồn ủa thì họ nó cứ bị rương bánh nhà
sầm đây là bao sầm đạnh dục lộ miên và xa ca bị bật mánh trăng chấm đất một clear chấm đất một clear nắng sầm đánh lộ miên và xa trẻ có tha ca bệnh chun bô lọ cỏ từ thôi ca nơi ai bò được tê đi nè có tha tới đồng bấy rọc prạc một chỉnh chấm chỉ vật chia chấm nô là bó cục khăn nì tài khang và chăng kỳ bán chào thà rất tha bị bán bán chùm rung bó rọt khám ai tới thơ cảnh chạc bó rọt tê giờ lấy bố xăm này xí gặp thở biện nâng cái này mà đón tiền sầm đắc thì vua lục thá rồi đó tha bị bá prang prang bắn chun và chia bờ rạch máy ở bán tại thưa cang như là bờ rạch tết làm bấy chia phải giáo bó bằng bồn tôi bảo vịnh à mà xia rang xí bay chỉ lướt bằng chia bằng chia pi sầm đấy là bó pi chăn tiệt là bó đi là tha bị bá rang xí bán lướt làng thà rất tha bị ba đi chẳng rảy nà bằng chún bồ rật khám ái áo tờ thơ cảnh chạc bò rật tê tờ thơ khí nhông kì khí nhông bò rật tê sẵn khâm thà bóng bốn và có thể thlọp lư xong đấy bạp đi mên đại tê thlọp lư hết thlọp lư răng xì như vậy chẳng thế đó là răng xì viên dây phía xa nâng cháu à bộ bóng bốn khám ái dương mà chùm nốt nó có vô biết nâng vô tớ bảo đại vô tớ bảo đại tại dưỡng khơi và sát sầm đánh như vô mình thấy luôn như dây cá bị bật bánh luôn dây che luôn dây tha tư tì ná có thơ cá đôi khỉa thơ cá ở kê đôi khỉa lúc mình pra bị tha tới thơ cần chạy kê được trong kê tê về thôn bê sạp tốn á lúc pra bị tha tu chìa bom ổn nơi khăn và tê có tới tại thưa ca ở thật ca thưa ca ở sở hạ kia thưa ca ở rung chạm xính có đôi khi được bọn bốn tại thưa ca nó kéo tế có cũng tại thưa ca ở kia đọc đại lúc ra biển chẳng tép tôi mà vinh dương bay chưa khơi tổng bố cả sai khăn ông sọc mùi chứ mùa hào tha thamay quát sọ xế bệnh đà hạ đôi chi mình tới chỉ môi nâng sầm đấy bất là bao luôn vô làm trái hồn sàn thế nè bị sẽ che mà con chui bơ nè khơi nhỏ có sợ xe thả sầm đắt hồn sàn cá bằng chun polo co từ cây prote mình men đầm bay từ ao thưa nhom kỳ lòi mà con khơi quạt xe thế bằng ôn bàn an sầm nế rộp bó nẹ cả sát thầy thầy nế hai rồi nâu chẳng chìm riêp bóng bốn khang vật xúc ở bán chìm riêp thà cả sát thầy thầy nút bán sò xê chìm non chương dạng khlây mùi đại là ơn phục bài đồ dưỡng kích thá đôi chìa khóc khiêm phở biết đôi chìa khóc phí sầm náy đầu đôi chìa khóc ẩm phí sầm đấy rồi bó lúc này dựa rập một tay hồn sáy tèng sông thầy mà đồn bà có sợ xe thà cá bằng chung bố lô co từ cây bỏ tìm mình mến đầm bấy từ áo thơ khiông kỳ lòi đó từ phê cả xe đăng viên sợ xe hình chân là thơ áo cầm lăng và chẳng kế có dốt ách tộc bắt cả xe đúc dốt từ xe hai kế sợ xe thèm thả mạch kế sợ xe thà ô hình chân hò miên tay từ thơ chỉ vãi kế hò này phải thở trẻ khơi nhé bao bao khơi nhé đói xa tay sầm nê khó chú công rô bó nẹ cả xa đi nhưng có mặt đăng thật ta quát miên chết tà ấy ở bật bà con dương có mặt đăng ấy là khi chân ấy bóng ôn sắp đắp là xa bất là bó sầm lạch dụ vinh thả ta quát bán bố thả mạch lại nâng nế mớ mà anh kia trai rừng trai được nè chân hai thay bán chỉ dư có phung đập prăng prai nè
รัฐาภิบาลในประเทศมวยมวยปรังเปรงดับใบรอบการเงินทุนเอาผู้รอดใบเตยชนะเมียนกับห้องท้าประชุมผู้รอดบอกล้วนเอาแต่ซีชูลเคปันไทยส่งสัวบอกตัวใบในสองไม้ก็เตยเธอกาตัวใบแต่เนื้อไหลหน้าก็เตยเธอกาเติมเงินใบซี่เติมเงินใบซี่นะอันนั้นเขี่ยกรามแต่ไปเจ้าปันนังเต้หายสบายเรื่อยได้ยังจูบจุ่มเคลียในแค่เสียมเรียบตามไปที่เพื่อนซาแต่เลือกกันการแต่งไล่ด้านเวียบเป้อนจมูกหนึ่งกันการได้ยังเติร์นเติร์นเหมือนครั้งแต่ก็น้องกราบขั้นปฏิปรามนิติเลือดได้เตะประยิมบัดมัดเนสตับไปสุดอย่างไรประสาทระบอสสำได้โลกนี้ยิ่งจะบ้านนักท่าตู้เจียนเลิกน้องปฏิตู้เจียนเลิกใครปฏิก็บองโปยืงนู้แต่ทวีกาเอาเกียรติได้ทวีกาตึกเมียนใบหกตึกเมียนแปะจ่ายลูกยี่ชั่วบ้าอะไรนั่งอ่ะลูกอัดบ้านยี่ท้าเอาผู้ละกอต้องอ่อนต้องเชิงตัวแก่ประเทศจะทวีตะแก่เกียรตินะจะทวีจะไหวเกียรตินะลูกอัดบ้านยี่จังเต้จำได้ดิอังพวกปลายตะบะยืมกรันแต่ส้มอัมพิวนิวเอากระซุ้งมินสมัตตะกันนาได้แปะปอนเตอร์ฉมวยนั่งกระแซดทำไมทำไมมวยนี้ย้อมกรันแต่เคยมวยนั่งไงมันดังแต่ตาเมียนกระแซดแต่เตยเทียดเกจบสายอย่างน้ายืมอัดดังแต่ส้มเมตตาตรุปปินัดจำนองชื่ออัตบัดใครใครระบอนเนี่ยซาระปอระเมียนแต่อ่อนุพองบายยืงสดับคลำสาในกาสาเซระบอบทำไมทำไมฮะโดยเจียประจักษ์สำได้ปัดระบอบสำได้อยู่แม่นได้ตีบองปอนก่อมีนตะเจียบองปอนก่อมีนกรอบเล็กอาเตียงตัวประสาระบอบสำได้หอยนั่งสำเนระบอบเนี่ยกระใสคือข้อเคลียร์เลยลูกเมียบ้านยิงจังไงนะลูกเมียภาษาจักบ้านนะท่านนึกขนมปะเต้หรือตะกร้าปะเต้ก็คงแต่ทเวกาเอาเกี่ยลูกเผอเปี่ยจังก่อนแต่ลูกมันปราเปี่ยตาแต่ถือขยมเกี่ยวอักระปีผัวเรียงซีบานปราปราเปี่ยท้ารับท่าปีบาลบานบรรจุปุลก็เอาแต่ทเวขยมเกี่ยจังลูกอัดเผอปีนังเตจีบวิจิกาประมาทเมืองยี่มุ้ยดอลไปเชื่อโพรัดครูนไอ้เป็ดหอยแดงสีจังสับตอนนะโอเคอันนั้นหอยคือเจือรึกุลในประเทศบัตรบอดยืงยุบดิโอเคช่องจังจะรีบบังโอนโกนขโมยแตงออกเหนือสังคมท่าสำเร็จระบาดยืงบานลื้อตะดอลบองปอนโกนขมวยเนื้อไทยก็ได้เนื้อกระเร่ก็ได้เนื้อญี่ปุ่นก็ได้หรือมวยก่อปุกไม้บองปอนได้เติร์จีอาณาพิบาลระบาดปุ่นละก่อได้เติร์จีหนักสักไอ้บอดติดไอ้เลยสมสู้ประยิมัดบันเตเนนาคลาได้เมียนโกนตัวทุกการในบอร์ติเมียนโกนบอกโอนเน้โกนปากเกิดจะโดนมวยขมวยปากเกิดจะอุปากเกิดได้ตัวทุกการในไทยช่อมซ่องเยื่อเรื่องตัวแก่ประเทศสั่งช่อมบันดีเยติบอกโอนจำนักสก์ได้มาทุกการในตีกำพรมปิงช่อมซ่องในเยื่อตัวไทยเต้าเกาหลีมาเลหรือก็ญี่ปุ่นนานาคลาเลิกได้เมียนประมาณเนี่ยนี่คือสำนูมวยจังดังเบอร์เมียนประมาณเนี่ยในขนมสกเนี่ยคอยแต่กำปองแต่เมียนรัตเพียบไอ้อังกุยมือยังสตับอังปรุประยืนนานาคลาเลิกได้เมียนเต้บ่าบ่อัดเมียนเนี่ยไม่เลิกเลยบ่าอ๋อ
lục bồn prát tha miền có mối tàu của rầy bà nà nà tiệt miền côn miền xây xây chấm tất ná bà ok nà nà khá đầy miền còn tại lực đầy hãy khiêm trăng su tiết xa mấy khu lụt toa vinh bà đó tèng khá môi sọp cả đói bà chăng cả đói ta miền bọn man nét đại cầm bông tay ông côi mơ lòng phục rạy dương đi chia xa mấy khu lụt cầm bông tại thơ ca nơi bà tê thầy rư còn nơi của rế rư còn nơi chụp bốn hay nâng bà lê nà nà khá xong lược đại đại mà còn ta cảm ơn là nhóm bố lô có nơi của rế nhóm bố lô có nơi thầy nhóm bố lô có nơi chụp bốn nhóm cầm bông tại thơ ca nơi bà tê má lê xong chọc lần chân hai rương đi viết sống khăn rương đi viết sống khăn trong thái viết bị bạc khăn ông ca bần dùl thả hết ấy bạn chia sống máy dương ở lâu nha sống bố mà nụ khám ai chênh tờ thua ca nợ bó rà tê mà lại rương mà nợ cả lại nha rương si bạn prao bịa thả miền sầm mây nà đôi sầm mây rồi bao lục hồn sai đi tì đại miền chân chiết khmer từ thua ca nơi ai cai bật tì cho ra hơn chuyện kỳ rèn si bàn prau bịt đi đầm bay đất cùng hân bằng bồn đòi miền hạt phẩm đòi quất mình lướt hạt phẩm lấy thằng o quất bay chia tùm lẹt mình tụt đi thà đi cứ chia tổng vơ đò sàn à cọc rồi bỏ ra thà bị bá để chỗ sàn sầm mây môn môn mò mình đại miên khmai ai ná rất cho bà tê tờ thua ca chậm nạ bà tê chân đôi sầm mây đi tê ok cả lấy đi chậm ai kịp hiệp khi mình hiên bạc là sai thà sầm mây đi ắt miên bằng phôn tham ai dương từ thực ca nó kéo về tới không ai gặp hiệp ai gặp hiệp tái dương miên hai phò là bỏ dương dương ắt miên para hai phò thôn làm xia rèn xì lòi am xia rèn xì thà tí mùi cất để dây cho bậc căn đôi từ tương tư không miên hai phò chậm bơ đó chậm bơ trong dây bị rừng rèn xì cất cho bậc căn đó cất đơn cất đơn cất lực hai phò lượng ấy ấy cất thà đòi xa dùn đòi xa chân đại ra tha bị bá thì công phụng bình bằng đét bằng đòi ai bụ đúc một lần dọc đầy thli tia sầm bày rồi bỏ bọn phá ôn và chia bỏ rạc khám ai ổ rồi lì tớp thơ ai bọn phá ôn thì ổ đúc chậm nạ sọc thật thơ cá sọc kì anh nó mùi thật rèn xì bàn lược hai phò chút lì lìa mùi tiệt thà đòi xa tài rê ra tha bị bà Campuchia mình do chất tục đạn đò chi về phía rù nâng rồi bỏ bà chia bò rạp thơ ai bà chia bò rạp lẹ khuôn cây cỏ chung bẹt lôi từ nia kia mì cỏ rành và thốc xem xem rốt lối xong kê mạnh bàn có prác luôn rút tờ thua cá nó sọc kì à nâng tờ mà trọ tiết chẳng tờ lạc nâng lạc châm lược khay khay bà nâng ní chìa hai phòl đò chút lì lìa đài viết ách xong tùm nôn toàn tài xo ách trầm trâu ní dây ai khay tha hai phòl ní cứ lược mình trầm tờ ách lô dịch sắp toàn đại tế trong vật tế ai riêng ra tha bị bà vinh lúc nơi tại bật to sẽ ra đại hóa đại tiết thà ca riêng trăm bằng chung bong ôn bố lộ có tờ bàn rộp liên nhạc đi cứ chìa ca khách khom prang prang rồi bỏ riêng ra tha bị bà đồng bây ai bong ôn a
ai miên ọc ca tự rốt xì tự thơ ca ban prạc ban chùm nôn dọc mộc trình châm khuôn phóng dọc mộc trình châm cửa xa nơi ai khá nông bật tế phóng nế không tệ tôn tự rập tha phỉ bào thay không tệ tôn tự rập tha phỉ bào cổ rê không tệ tôn tự rập tha phỉ bào chùm bốn rứ mà lê khá nông đây tại vì chàng cứ đầm bệnh bác chứ lọ càng nghĩ ở bọn bốn tới thùng cả khang phía kia là tha phía ba thả luôn nó cứ ban prang prang sầm bao na ca ca chạy tranh tờ cây và tê là bọn bốn mần men chỉ rương chạy đoàn tê cứ chỉ rương rốt bó thế là tha phía ba để ban prang prang riếp chồng đại miên giúp tờ xác nâng giúp vị thi trầm trời nè khang là tha phía ba còn dành trẻ ai khang ràng xí còn dành cho chấm dụ bó tầng pi nắng và tiên khá nế rột trời mà bố nè cháu ăn phục rai bò dương vậy ăn phục rai bò dương xong tốt rồi nì mà đồng trong trang tiên nhà rộng bóng ôn ai rùm kết rùm bì cha rà ná tên ọc rì sân sân khâm thà khmui khmui đại chia bố lọc cò trở tại phía chiếm ăn quý sạp ông đòi chất ta chết ta chết tớp khmui ai sạp dồn bị bố hướng đi vì miên ca tết tôn khả nịa tư nâng bảo vót bất rô bó sẵn công dường bị ạ tay tạc cả đại là khmui ca ớt mình tồn tại chị đôn chị ta ở bốc bà đai rô bó khmui ai đặng rừng đi tại khmui bà có chứ mình ai đặng tại ông bố nâng phía diêm chùm riếp khu mùi đòi hai thơ chắc bắt lộ ok khi xong riếp rộp trăm xa máy xong cung riêng dùng xa máy xong cung riêng dùng đại là cực cổ đất nôm đòi xong đạch nở đông xây hà nục ông long cao xong kriêm lục lực tí vì cao bê đại bà tế Campuchia miên ai kể riêng chân năm mà bọn bầm bố rồi hát sập bầy một tôn khuyên đằng chân năm mà bọn bầm bố nổi chất sập nút kì hào tha riêng sang cung riêng thì dùng nát một buổi đó sầm máy nâng kì hào sầm máy sang cung riêng thì dùng à miên prem hạt sát miên thì dụ rập mình trái miên là tha bị bá đối dương họ ngày dần rư có kì pra viện mà mát tiết đại khuôi khuôi tại anh thì lưu đá kì thá sầm máy rìa chiên thì dùng đồng nạc ca tí mùi cứ sầm máy đồng hài châm non đu ất miên chân châm nạc sọc ất miên bà chia bò rạc mẹ rất tờ thua ca nợ thay nợ của rế nợ chụp bôn nợ mà lế đôi họ ngay đi tìm mẹn ất mẹn tại vì miền hết phó là bỏ viên nà bọn bồn hết phó chẳng nà sao mày nu mình men ta sọc mai dương tê bà tê nà khăn ông đầm bọn đầm bọn dương đi cứ sách tài tướp tài nà ngớp ẩm bí sẵn kriêm lục lướt tì bí đồn khăn nìa chẳng sách tài cách ở bà tê cứ gọt chập phát áo rạc khẽ rạc khá tướp tài chập đám ngớp bí rạc khẽ rạc khá hay chập đám co sang bà tế tài riêng riêng bà tế tài khmai dương đi có prăng riêng chăm bà tế bởi rụt anh tư kháng thay có rạc khẽ rạc khá nên nó có tướp tài nâng riêng chăm bà tế bó khuôn đại tư có rê nó còn chăng đấy chập bún nó còn chăng đấy đôi chân này tiếng vì say cái hai ta vì say cả sự cảm tiếng vì say u xa hạt cảm tiếng vì say sức tật cách xem xem cứ sắp tay sạch thất nạc nông sạch than là phía trật đáp trật đuốc đôi khỉ
chân non đâu quá bọn phụ dương thì dây đời lại tâm sọc mai chưa dây bị đầy sai đầy chùm ca và chia phô rõ khám ai dương thơ mình ọt đầy tì nơi sao tùm nê đọc xe mai rộp liên hệ ta đòi xa ấy đòi xa thì muối và chia chuẩn tạch chân non đóng biên tập phẻm liên và mùi liên phân liên bà năng mà sao khám ai miệng bà năng tê bỉ vì sai cả sẽ cắm cho nó nóng chua cố chua cả bẫy chẳng thâm rôm đằng rút sẽ màm bốc mẹ đôi sao mai à lỡ lên sắp ta tractor sắp ta cô dân này nả mà thằng ấy tractor mà cướng bao ban và man hay ta hơi cho nó đã ấm bà chân ơi mà ngay phiêu ơi đách mà hai ta tớ cung nàng qua cô được cả bầy mình cả ông bị đọc đâm cứ như bằng bốn vô lấy không vậy chân chân viên mẹ ta không ai nè thấy con chân này đôi khi nè sợ thất không phải để bọt bẹp này hơi à tìm xa bố là cam plạp đô rốt tơ rốt mau vì ớt miền ắt miên thế, ắt miên thế. Nơi hôm nay prang thưa ta ca nghi khôn ai nơi sọc hôm nay nó thưa mình ở đây. Vô lễ không gì chẳng. Nơi thay còn chẳng đây. Ắt ở đây thì kê thế. À, hỏi ẩm nói Paul cứ tha thưa sai bị đau mà bỏ bỏ đấy. Thưa sai mà chăn mà. Tục phần lập đầy xì bì chân em toàn ọc phần. Nè bình chạy. Cứ nhé. Chẳng cứ ắt đấy. Thấy có cái ắt thở ca bộ lô co ở bì khám ai tử. Ai khám ai nó có ắt thở ca bộ lô co bì thay mọt đấy. Nhưng thơ. Tam sở ma chi vô. Riêng riêng khuôn. Sắp toàn đấy chừng một lần. Tiếng vì sai ưu xa cám còn chẳng đây. Vì ắt toàn rít chùm ra hơn thì. Hơi nâng à cả sự cảm khát dạc dạc. Khát à cả là cả sự cảm khát rộp bọn này ta. Rộp mơn này ta. Có ăn miên này chứ nó đúng không? Kỳ hai tháng cả sự cảm khát ổng bốc sẽ tan khổ xa. Mà khổ xa ta miên buôn phẩm xa. Miên buôn phẩm ta bèn. Rồi có sẽ bốc buôn phẩm ta bất lắc. Kết thúc ta anh chân. Chẳng vì ớt nên thở ca từ chua là cầm mà coi ai mà thèm thế. Vô lẽ. Bên là dây ông bí phát nát ưu xa cầm bình. Mình tha thay mình tha khám ai đi. Vì con tài chia rôn sắp bà cầm tôi tài dương đất bài. Bà chia rôn ưu xa cầm có khát tui. Ớt thở ca cầm mà coi ớt thở ca bố là coi ai chẳng thế. Anh đang hỏi tư ban dây chẳng nguồn năng vì ớt miền. Vì ạc miên tìm xa bố lạc cảm. Khi chăm phở biết tìm xa bố lạc cảm đi. Xong bọn phụ ôn chiếc mạnh mẽ xâm đáy từ lớp bà tế dương tại mùi tì. Cứ bà tế dương mạnh ai bắt đách luôn. Trênh ai phát ngài ông bí sẽ có lốt bàn lời. Bà tế chết khang. Bà tế dương. Bà tế chết ngài. Bà tế chết, bà tế chứng ai. Cứ việc trở tới bà tế cả lạc đi. Bà tế cả lạc đi. Bà bố sẽ áp toàn này. Chẳng dương mẹ anh ai bắt đách luôn dương chỉ rọt mùi để ăn miên ca tẹt tôn chỉ bối bò tế còn mẹ anh chẳng đây. Tế cả lạc tế xã nó cứ viên chẳng ai. Cứ viên chẳng ai. Đôi chứ nế. Việc bà cót chỉ ăn miên. Ất miên khám ai ai na thử. Thử rút tới thư vơ ca nơi bà tê thái cứ ớt đi. Hãy xong công chả lắm tha ổ mà bị khám ai thì non xong bay xong công riêng thì dung đăng vì miên ớt tê bằng bồn. Bằng bồn na đại dô chả lắm bánh nhà hàn đi. Khi ông nơi miên chỉ vất tả lời. Khi ông xong cho thư vơ chỉ xa xây.
สมัยสังคมเรียนนิยมปัดแมนแต่ยืงจัดตุกท่าที่สมัยมวยแต่ริจมรานแต่บ่เปรียบบ่รองไงดิอัดสมาร์ดับเพริ่ในปัจจุบันนี้ดิยี่นี่อัดชั่วบ้านยี่นี่อัดชั่วบ้านจ้าๆดูขี้เนี่ยโอเคพอโพยืงดิยี่นี่คือเชี่ยสะใสสมัยขมิ้นขมวยเจ้าเจ้าจนนอนคอยสับก้มมาปะเพลือบ่ย่อเท้าสมัยสังคมเรียนนิยมกล่าวการดักน้อมหรือบอสสมได้รามเสนุกประชิญปรัดขมายสบูสบายเมียนรุ่งเรืองเติบอัดเมียนปูลก้อสำนักต้องกระเทือกานะสกีเข้าให้ประชิญปรัดขมายเปิดเมียนแต่เมียนแผงผมวยเรียนเนี่ยเมียนแต่กรอพี่รอยขปูนะฮันไอ้บันยังใหญ่จังเมื่อเมียนบางปอนาเธอสะใสย่อยบองป่าวนะมาพูมะเตียนาเมียนวัดสุขจอมใหญ่หึงเมียนโยะสนับไปอันนั้นจะให้ดับเมียนไอสมบัติถึงรัดโยะมาพูมรบรอยขนองเตียเมียนยางเฉินมาเตียให้ซอยมาพูมอัดเมียนรัดโยะมากรึงพองให้บาทาพูมนะได้เมียนวัดสุขสนับมาเครื่องบางปอนจำเบื่อละงี้ยล้างหัวปีกางี้เสียจำกาปดมขบาขึ้นมูลกระต้นยังเตอร์สตาร์ปโยเตอร์สตาร์ปอร์ลเมียนเตอร์สตาร์ปละเขาบัสสะเตอร์สตาร์ปละเขาเนี่ยเย่ตามไปสุขเชิดบางปอนเลยเย่ปีมูลบ้านนาจะสดมุนสดไอ้นาเลยเตสนาไอ้เตอร์เตอร์สตาร์ปสุขบางปอนปดมขบาขึ้นเนี่ยมาเตะหอบซับเนี่ยแม่นได้ตีมันในทะเบียนกรอหลอกแหละน้องไงวัดสู้บางปอนก้มอ่างใหญ่เรื่องตัวให้ก้มอ่างใหญ่เรื่องตัวสับไอ้มันใหญ่ก้มอ่างใหญ่ใหญ่ถึงได้วัดสู้สับวัดสู้มาเครื่องจะนอนต้องโจ